Otsa türa, ossa perse, nyt mä sain kyllä endel märjäksi. Natukse kaugemalt läks see siis. Oi kurat, kivid reist. Kuradi Belarusiga võib sõita, miks mitte sellega siis? Ma arvan, et Belarusil kuradi tilgub seda õli ja värk ikka kõvasti rohkem reist. Jumala kaip, näe. Jumala kaip. Oleks neid kive, siis saaks ikka siin kõrati mõnusamalt lasta vähe. Vaikselt sisse kusagilt. Ma ei tea, kas saavas hakkab külmaks minema või kusagilt tilgub sisse vaikselt. Oi, blää, kas kui sa siukses poosis kukkud raiska. Oi, blää! Ma kohe jään, ma jään ikka kohe siia taha poole seda ootama seda hetke. Kaldud kõrvale kursist. Thank you.
mitte sinna ära tiirutada. Kuidas? Ilmselgelt, kui need rehve siin vaadata nendel autodel, siis nad on kõik siin liivas sõitnud. Et ma ei usu, et see... Kõrat, see oli küll hea otsena.